نتا قبايليس تيفي السيوال ذوي ذاك يلان سريد دي فيسبوك يوكل هاد السلم غير ثمور تقبايليس سدارس ثمنات اتنبدوت ذي زيامة من سوريا ذي جيجل هالي ذا ساون رعين كبيرة السطيف هادو دايما برجبا يجوز التسويرة جعفرة يوك ذي بيثنا ثمايا بنتات هادو السيارة سوفيرات بيان سور بقايات سوفيرات هذا بناديس بني عمران بناديس هنا غير تفلعت غير تيزينات عايشة والجزائر تيداوية نعم لا في حمل نهضر باش تيجي وزونا السلامي وبعدا القرآن غفي مغنس عندما اللان أبعدا وذي اللان ديال الحرس عندها سرناس أماكن صراحة ناس نترنو تيعور في ديننا ناس اللي تقابلن تفنديت قبايلي تنسون ودوي داك يزرد في لنا دوي داك يخدم انتيليست قال لنا غدوية وإذا كنت سنغنى في قبايليت سنمير تنوان السام أقلام الزات زمول بين يومسن لامباساد من الجزائر الحيوض غدو قال المانا من فرنسا مي أزمول إلا داخل ذوين سكيت ديفن ربعا ذوين نغدع كوز ربعا بوين دي ساعتين البطل دي ثبت من الجزائر ولكن كان هذا نفكيون يوت ليماج قال لنا ياكل الجزائر أباسي يقارن باللي سك قبايلينا الجزائر هات إلا ديك الشوال إلا ديك الدواء يوكل هذا فني ما نسن هي تمثل l'Algérie est le mal la Kabylie est le Mac من جماعة داكين من ولا دوك نفذوني ثمور السرغان إمغناسن يرفدن أناي بنتنا الحباس وتسون تنكويث أنا ميدا سمية يغيبني في نضرب حالي قبايليين يكتوطفن يبغي يغنيف نخدم يون ونجموع زاف الجناس يدوكلن أصلا 24 دي غشت دي نيويورك دي كبير وكين دويا ناس نتجرم يمحبا سيدي كاتب المكان أثب مرحبا يسن أنسوفي يسن إمي درنان فكنا غير تفايت وين نخدم ياكان كملنا غد كان غد أفوت هسا يمحباس بناي ذويد يسعان يقبايلين ديكرم تروحون لزات نشرع يوكل أتفكن لغاية نسن دي توطفن يتوطفن أمرو كان ندن كيرارا في اللي مازال يثنى الكون يونس نتساوي يونس نتسدى يهين كل يوم مازال أميلي دايما أرزاز نصم على بوينت دو كومبا دو لا ليبرتي tout court. Parce que la liberté comprend la démocratie, comprend les droits de l'homme. Et ainsi, aussi pour dénoncer donc les feux de forêt. العسكر من الجزائر يكسرغن ثموث قبايليت pour la punir. يوكنا السيقودن. الند العسكر غير دينا مازال درنون. ديال الجزائر كويت اوفيسيالمون لان 300,000 كاع سكرايون امك كويا قاعدان لان كان 100,000 انا دار نونز سكسن دن النظام يوكنا في داوين ارتبوت سقبيليت زعما ارسي قدن بلي ما ارسن قليل غفايا كي في بالك زراد تملي لي ساقين داس القرن ولا شا قبايليه ناغ اذكفونا كل قبايليين يون قبايلو دي تقول هي
أسنيني سيتورا يوين ولا غيستقدر ساوث لي الشعر ساوث لا بومب اتوميك ساوث لي درون ساوث لي زافيون ذن كوداري كوديا غورن ويرنا زرانا كويس باللي نجمع ديالنا نسوفر دي سيول لا فوتون أنت تضرب مجموعة دي مستغانم بويدي نجمعان يوكلنا تفكن قبيليا لا فواتور لا جاندارمري طرفين سن تعيش في اللسن دونك سي اون اوبيراسيون ايتاتيك في دي قارن باللي او نو دوال كان ويا كينيكات ظرف باللي اتاسي ديال دوال غافين دينا قايد صلاح que c'est un nouveau colonialisme. وزرا ماذا قلنا نكونوا تسمون تقبيليس الجزائر كويتي تقلنا الكولونياليزم. En fait القرويس الكولونياليزم كينيكات القبائل اللي كولونيزين تسمون الجزائر. Dans son esprit, c'est pour exterminer les Kabyles qui colonisent l'Algérie. Voilà pourquoi il est là, Gaïd Salah. Voilà sa mission. Et apparemment, il y a des puissances étrangères qui prêtent main forte à ce plan. En tant que président du gouvernement provisoire kabyle, j'ai écrit à l'ONU, et au Marais Massou, le génocide d'Ouklen, et au Karoui, le Conseil de l'Europe, Donald Tusk, et au Karoui, Tidoklan, Ntfelka. هذا ناس بول كاغامي. وكان السنين اتعلم ستواغي في ديفتون الجناسة كل علما ما دويلي ديف كان الاخبار باللي سكين دي زميرة عرب ياكل فرنسا نورا et l'ambassadeur des Émirats arabes de France pour lui demander soit d'infirmer ce qui s'est passé, ce qui se dit, soit de donner des explications au gouvernement kabyle. أما كان نشجع ديال ثورة النظام وكي دورسي au Premier ministre, au président Macron, pour demander des explications sur l'implication de la France dans le complot qui vise l'extermination des Kabyles. إنك يوين ثورة يوين دي قرن زيرو كابيل يعني إلا قاد يضرب لي لا نسناش لي زيرو دشير هذا هو الشيفر ماشي داينك زمار هذا تيفاك أيا كين إلا قد يغلن قبيليا يتروحوا للديفيلين للجزائر أما دي تيزيوزونا دي تيزيوزونا هذا رفضنا ناي الجزائرية أما كنشكن ذيك من نسل مدن نرى دي الجزائرية لا سنكزم القراية ورتساقودوز زوختا في منوس قبيلي ثوان أنا كنت تقرأ ورتساعد أنا تقرأ مازال أنشتك ويخدم ذي البطل ذي ثمرت تقبيلي ذيك قبيليا ودابا هما مسبطلين مهرسان أرسوران لن يدي تسمن الجزائر أي مثلا الجزائر est une chimère, c'est une erreur de l'histoire, c'est une violence de l'histoire, c'est le colonialisme qui a institué des frontières et mis en place un État. C'est une création coloniale, violente, illégitime. En tous les cas, quand la France avait annexé la Kabylie à l'Algérie française, la Kabylie n'avait pas capitulé. Elle n'a signé aucun acte de capitulation. Et nous revendiquons notre indépendance à ce jour.
à l'Algérie, tel que y croient un certain nombre de gens. J'ai lu, rien que ce matin, l'intervention du secrétaire général de l'Organisation nationale des Moudjahidines, Dawamar, Afel Hadj. السنة تسمي مزيا يا كان الساقيم l'OMM يمجو هذا نزيك ذويد ياكوزي لي فلان ياكوز قايد صلاح باللي خدمن إثمارات برانيين وثني سلحيين ويرنا الحبس يغريب وين برقعان ذوينا إذا الحبس من الجزائر الجزائر كنت وحبس داخل ويديو من الجزائر خاصنا برقعان ماشي ذويني لان يذنا برقعان n'acceptera probablement jamais l'indépendance de la Kabylie, l'idée d'indépendance de la Kabylie. Dans son cœur, il est sûrement convaincu que la Kabylie sera indépendante. Mais en tant qu'ancien combattant, il devra être nécessairement contre nous, ne serait-ce que par principe. Mais je suis solidaire de Burga. Il s'est battu pour la liberté. Il s'est battu pour la dignité. Et il doit être dehors. Mon père est mort pour l'Algérie. Et au nom du sang de mon père, j'exige que Burga soit libéré. Je ne crois pas en Algérie, pour les raisons que je viens d'évoquer. Parce que c'est une création coloniale et, en tant que telle, elle a violé la souveraineté des peuples d'Algérie. Que ce soit le peuple kabyle, le peuple chaoui, le peuple mozabite, le peuple tergui, le peuple chinois, tous les peuples qu'il y a à l'intérieur de l'Algérie. Et donc, cette Algérie-là, tant qu'il était le rêve de liberté contre le colonialisme, la Kabylie a essayé de la fédérer dans la lutte pour la liberté. Quand, à la fin du colonialisme, même qu'il était le Premier ministre français, il chemin le colonialisme des frontières, celui de ceux qui stationnaient الصوبة أكن يلاق تقولات ذو جدا ياكل بك الكنار تقالك شمند pour prendre le pouvoir. Cette Algérie-là, je n'y crois pas, je n'y croirai plus jamais. Elle va mourir, elle est en train de mourir. Et probablement, c'est pour ça qu'on essaie des tentatives de diversion à travers l'opération Zéro Kabyle, patronné par Gaïd Salah et les généraux qui sont derrière lui. Et ces généraux-là, je l'ai dit dernièrement, et on me dit qu'il y a une vingtaine de généraux qui sont le noyau du pouvoir. Il n'y a pas de noyau. Il n'y a rien puisqu'ils sont interchangeables. Chaque jour on enlève un, on en prend un autre. Il n'y a rien. C'est une mystification du pouvoir. Et le jour où tous les peuples d'Algérie se dressent contre ce pouvoir et décident d'en finir, ça va être du sauve qui peut parmi ces généraux-là. Et permettez-moi de rire, voir Gaïd Salah en train de courir. Pour sauver sa peau, bien sûr.